Ашколхәыҷқәа зхысуа амаҭәарқәа рзы ирымоу адыррақәа реилкааразы Аԥсны есышықәса имҩаԥысуеит амаҭәартә олимпиада. Уи рхы аладырхәит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә ахәыҷқәа. Раԥхьаӡа иргыланы дасу рышколқәа рыҟны иалкаахаз аҵаҩцәа рҽаладырхәуеит араионтә олимпиада. Уаҟа алҵшәа бзиақәа аазырԥшыз ареспубликатә еицлабрахь инеиуеит. Алҵшәа бзиақәа аадырԥшит ахәыҷқәа, олимпиада мҩаԥган аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы, аматематикеи рзы, Аԥсны аҭоурыхи Урыстәылеи аҭоурыхи рзын, афизика азын, аматематика азын, абиологиа азын, ахимиа азын, абарҭ амаҭәарқәа рҟны алҵшәа ицәгьамкәа иаадырԥшит ахәыҷқәа. Зынӡа сынтәатәи амаҭәартә олимпиада рхы аладырхәит 697-ҩык аҵаҩцәа. 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рыҟны иалахәын 450-ҩык. Аԥшьбатәи аклассқәа рыҟны 237-ҩык ахәыҷқәа. Аԥхьахәқәа ранашьан аиҳабыратә классқәа рыҟны 37-ҩык, аԥшьбатәи аклассқәа рыҟны 37-ҩык. Аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан зынӡа 77-ҩык аҵаҩцәа. Аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иазгәеиҭеит, аԥхьахә занашьоу уи амаҭәар азы аԥышәа рамҭаӡакәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь дышрыдыркыло. Ишыжәдыруа еиԥш, ааигәа имҩаԥган Аԥсны ашколқәа зегьы рҟынтәи аҵаҩцәа злахәыз ареспубликатә олимпиада. Иара алҵшәақәа рыла абри аолимпиадаҿы иалкаан еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла аиааира згази, нас зхы бзианы иаазырԥшызи. Иазгәаҭатәуп ишыҟоу ҩба-хԥа маҭәарқәа рыҟны аиааира згаз аҵаҩцәагьы. Урҭ дреиуоуп Гәдоуҭатәи актәи ашкол аҵаҩы Салима Џьыкырԥҳа. Лара есышықәса ас еиԥш иҟоу олимпиада лхы алалырхәоит. Сара схы аласырхәит англыз бызшәазы олимпиада. Иара убасгьы схы аласырхәит аҭоурых, Аԥсны аҭоурыхтә олимпиада, иара убасгьы аԥсуа бызшәеи алитературеи. Англыз бызшәа азыҳәан адиплом згеит, аҭоурых азыҳәан аԥхьахә агра. Ари исзацнаҵоит сара аԥхьаҟа. Са зныкӡам ари аҩыза аҳамҭақәа сырҳауеижьҭеи, аха ари иаҳа пату ақәҵоит, избанзар, ажәбатәи акласс иаҳа ицәгьан, иаҳа арҳарагьы цәгьан, аха иаҳа иахьубарҭа аҭыԥ аҿы иқәсыргылоит. Ахәыҷқәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит ари аицлабра аиҿкааҩцәа, урҭ азыҟазҵоз рырҵаҩцәеи. Амобилтә еимадара А-Мобаил аиааира згаз аҵаҩцәа аҳамҭақәа рырҭеит. Милана Тәанба, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.